Dokotela Mnguni yaphila. Awuzaphela dokotela kunjani? No siyaphila kakhulu dokotela. Dokotela abantu bafuna bakhumbuze la ngamakhamba akho. Phela abantu bayazi ukuthi izilonda kaMnguni aziphela ngosuku. Abanye bafuna ukuvuka induku zabo nkosiyami bafuna ukuperforma, bafuna abantwana. Awubachazele dokotela ngamakhambi wathola lekhaya ngaphambi kokuthatha into eziserious. La khaya ngaphandle kokuthwala nangaluhlanga lemali sithi abantu labanetilonza. Yes. Siyathi ukuthi banengimana abasithi abantu abanetilonza. Yes. Kodwa ke nathi sinendlela yethu yokulapha silonza. Yes. Ngoba tibhedlela dinga dinengoda buqiko abufani. Yes. So sithole nathi indlela yokuqala indlela esilonzeni sinembita la lebizwa ngokuthi 55 leaves. Lembita lena uyona yehluke ngokuthi uyayiphuza ubuye futhi uyithele phezulu kwesilonda. Okay. Lokusho ukuthi lembiza lena ku 3 days ku 1 day kufanele lesilonda ngelanga usithela sicala ukushwaqa. The first day usithelile sishwaqa ngoba usuku uyiphuza siyaklineka nangaphakathi egazini lento iyafa phinde futhi ngaphandle uyasilapha. That's why kwadingeka ukuthi sithole ubuqiko ukuthi ihlahla ukuze sifike 55 wamakhambi akubona ukuthi mhlambe umdlalo just a number ukuthi kwafuneka izinto eziningi esenza into yinye kodwa sisebenza ngokuhlukana. Zonke lezi zinto esifake lapha sekuqeda lo ilonda zokuqeda ama cancer zokuqeda oshukela. But mase okwenzile uyabuza umunye ukuthi imbiza yesilonda ingaphinde icede zonke lezi le mbiza ifana izifo zonke. That's why ivumeleke ukuthi ungayithela enyameni. Dokotela, uyangivumela yini ukuthi ngila ngimemezela ukuthi ngifuna umuntu oyedwa onesiqunzumalanga esilonda. Sihambe siyomshutha asithele ayiphuze bese sikala isikhathi siphele lesilonda lesi. Noma kanjani lokho singakwenda namhla. Lokho akwendiwe ngoba lo msilo vele these days sekukahle lokuthi before si announce sesike vele siyivete kulabantu bayibone. Abantu bakhona ngokubona hla. Because njoba nje kwenteka lomguquguquko umsebenzi esizukhulisa la khaya sikhula si discover netinto letinenge letendeka kahle emsebenzini wethu. So kukahle nyana ukuthi umuntu nakane silonza efike nesilonza sakhe siselaphe bese siya announce ukuthi nangu bese uphilile. Icomputer yanga kubo bazofakaza ukuthi siyamazi usibani kudala eqhuka so right manje. Okay, so obuwale video le angifonele enambeni yami. Onganayo email address ngizoyifaka. Othi mina nginkuzimala esilonda sengizame konke. Ngizokuthatha kodwa ngifuna ukwazi ukuthi ngizokushutha and uzovela ngoba egcina usuku angifuni bese bethi awusaveli kumathi yakufihla. Ngifuna ubhale ngine-email yakho ngiyoyiveza ukuthi nawe wabhala ngosuku othile seza nawe wasizakala noma wangasizakala ngoba egcina usuku abantu kumele sibavezele iqiniso ngoMnguni. Angifuni ube sengiza lakho bese ngathi ngithengiwe. Ngakho ngibuza umbuzo enzima le video le isungaplaniwe. Dokotela sizokwenza ke lokho. Noma kanjani dokotela sikwenze because lo msebenzi welapha leligama lekuthi uyelapha. Yes. Ligama lelithi lo muntu ufika anenkinga aphume sekangena inkinga usuke sompholisile kule nkinga nayo. Kungaba ukuthi unenkinga zemali, kungaba unenkinga emzimbeni, kungaba ukuthi unenkinga yenduku. La sifike sifake khona inkunzimalanga inqaba yamadoda. Awuyichaza inqaba yamadoda ngoba baningi abantu baya comment la comment section ayi banenkinga zenduku abantu ngazi badlala manje eSouth Africa. Inqaba yamadoda abantu abaningi lesediscovery selapha baphathwa nesifo ekuthiwa idrop. Okay. Bangasilaphi kahle. Akhule lo muntu lesifo sesidla into eyiningi ngoba uthola ukuthi since abana le drop akasaperform right. Abanye ke imeco, abanye ke uthola ukuthi uyibody structure. Okunye phela uthola ukuthi nobaba wakho wazala lo muntu le wayengavukelwa kahle ukuthi waba nenhlanhla nje. Ufuza ubaba wakho. Ufuza ubaba wakho. Okunye kuzalo nje. Uthola ukuthi le family amadoda akhona amadodana akhona ahanjelwa abafazi. Ade inkinga yawe la. Oh le family yonke nje ayiperform. Uyayibona leyo. Ngathi Kaizer Chiefs. Ngathi iKaizer Chiefs yaperform. Le family yonke inenkinga efanayo. Kuze kuthiwa hayi angagana akawuqeda unyaka kumakoti. Ukhane sebabethele ikhonkwane lapha noma ungathola lapha umuthi wokubamba umfazi. Angeke bahlala abafazi bakulela ekhaya. Isizathu lento ilike into
efana noshukela njengoba sizwile ukuthi umuntu ekhaya kwashona umuntu anoshukela uphinde kulandele omunye abe noshukela uyabona yazi ukuthi lokho siselapha sidiscover lento ukuthi yazi ukuthi uthola nje ukuthi yinto enza kulomndeni vele induku zakhona asisebenzi labo bantu labo ke kufuna ukuthi oyi1 wabeze sihlole sibone ukuthi if kuyuzalo ukuthi lo muntu mhlambe vele le gazi lebazalayo lo weak silenze libe strong uma kungabe kuyinto yekwenziwa ngamasibomu sikwelaphe kuze ukuthi izingane zabo abazalayo kuya phambili zibe right ngoba bayothola ukuthi nezingane abathi banazo izingane zabantu bazale bafazi babalele nabantu bapha ingane abanazo nje lapha kulela khaya amajazi kwabona laba ngalendlela okuyiyona uthola ukuthi mayefika la mhlawumbe uhamba nonkosikazi wakhe ubathi ubuka lengane ezena ubone ukuthi la kudingeka iDNA test la kodwa ke ngeke siyenze thina sinayo like esikolweni but ke kumcoka kakhulu ukuthi abantu bake sebayinakele ukuthi vele kona lento yakho kungiyo yini lendlela ufuna kusebenze ngayo ngoba abanye ngathi baqabathi kungathi nje uqina kusuke sekuphilile kunendlela yakhona ukufana ukuthi kusho lo leniphila naye ukuthi uyajabula yini ngalento le lona nakangajabuli wota kudokotela sikwelaphe uyelapheka uNkulunkulu wabeka thina bodokotela kuze ukuthi nine leninethinkinga ningaphinzi nibe nethinkinga hey wayichaza bengazi ngicabanga ngalendlela oyichaza ngayo yokujula kwayo nanokufuzo nani semndenini beyabantu bakhamoya sithi umuntu enginenkinga kanje ungazi ukuthi history yakhe wake perform before yobe sesa perform sithi sikave dokotela kufika abantu la amadoda ucathi ba3 same mother same father so uyayibona lento ukuthi usho ukuthi umuntu wayenenkinga la ufather so kufuna labantu basize abantu bangahlali nalento lento iyawuqitha umshado lendi bulala imizi ungahlali ungayibekezelele lento ngoba iphilisi inkinga yalo bathemba amaphilisi abantu uzoliphuza ligcine ngasebenzi esho abantu bamithisa ngelow performance ukhanza ukuthi ikickstartekile ke ngalolo langa yathi gquthu ke yathi ke ukwenza something ephilayo ke manje uthola ukuthi kukhuni abanye abantu nalishona ilanga nale ubona ngalendlela eshaphena ngamafindo asuka le ushona le uvela ubonzi lento lene thuliki man nkosiyami kude ukuthi ngavuka manje kodwa ke ikhona imbiza noma umuthi noma ini noma isicawa noma yini yokuyikhulisa ibe yinde kakhulu kulento le ikhona imbiza ifakwa nensizi bese kuba nesihlahla esihlanyelwayo naso uthathwa igazi lakho ufakwe esihlahleni nasikhula lesihlahla ikhula kanye nalenduku wena sinisela kuphela yes futhi mhla isihlahla sikhula kakhulu manje mase ubona se right uyasithena isihlahla usiju oyasijoba ayingamuki kumina ngeke because phela lento lana abantu abazi ukuthi umuntu uyafana nesihlahla laba abafundisa science ke bayazi ukuthi uma ophefumulayo ujike ezihlahleni usuke ezihlahleni ube umuntu nesihlahla ngeke ukuhlukanise siye simangale nje laba abathi abawudla umuthi abadli ini siyibuza ukuthi umuntu uphila ngani nango uphila kanjani yonke indi umuntu nempande izihlahla into eyodwa hey hayi cha sakuzwa dodela but ke sebe right abantu sebeya perform but ecela usuku imali yafuneka abantu esifazana bafuna imali dodela abafika abantu bathathela uhlanga lemali abangafuni ukuthwala okay unelisonto unesigodlo unebusiness abanye ke lesibone ukuthi ngathi basalele emuva kanti angithole ukuthi bayithathela nje abantu abakhako bomeselana oh yes bomeselana ngathi abahluphi nje kofuna umsebenzi baqabathi bantu bayakha la ngaphandle uthola ukuthi wena indlu wagcina kwakha 2012 awusazi nokuthi isitini sibeka kanjani ndoda sukuma la uhleli khona ubuye sitosebenza uthobele emsebenzini wami usebenza wondla ingane zakho ubuthi bebona ubuzo wakha afusa ukuthola inamba yakho kufanele ukuthi ungaka uqedi lo wakhako abantu bakufune na unehlanga lemali kwendeka lento leyo abantu bakhumbule ukuthi kwethwala noma ungakugqeka ngeke ngakusho na prior lo ngithi akusho namuhla noma ungakugqeka kwethwala labantu abethole basetawuhlekisa ngawe usetawaqela emalift kubo bakukhothise ngalethi nyoka tabo ngoba wena unayo yakhe imoto tawuqela lift kanti lenyoka ingakukhotha idla inhlanzi ikukhothe la motweni usetaba nenkinga
futhi usetha uphinda umunye ulethi icoco khona leke ngavala umnyathi wamunye wasicoco wagebela imoto ngathi sahlala kuphi wathuka sana isicoco samunya igazi ngathi kwenze kanjani sithetha kumunya lethi icoco ngoba unamoto uhlele ekhaya uqatha kulungela thina setha kudla icoco laba uva abantu baphuma impethu walala nomuntu kophuma uthi setha uphuma lethi impethu ngoba uhleli lapha ufuna ukwethwala uqatha uta usetshendelwa ngibani wena ufuna ukuthola imali ngobusuku ubunye umuntu akunekethe 50,000 ngothi ulele naye uzogenwa impethu wena futhi abantu anaba benza izinto ngendlela yabo ukuthi nababe ebabe zama kwakho ungafuni ukuthola into elanga le nawe wenda wakho umnikelo sacrifice baba ngempilo yakho nawe ubuyethu osebenza la omunye uyasebenza iboss yakhe ithwele kodwa akafuni ukuthwala yena base tamgcilaza lo sothi ayiqhubi lo lomlungu lapha kube kuze kusehludu uzosazoyichuba uyichube lo ungasafuni ngoba kuthiwa hola ngomsebenzi kuthiwa mawungalayishanga uholi usezoyisebenza enye indoda uma ngathwele usezokhala inyembezi njalo kunabantu dokotela othola ukuthi ekhaya uya kanye ngonyaka ugcilaza umqashi usezogcilazeka basezodla abantu khona hawu omunye lo sikhuluma nje umuzi indlwenhle makefika amakhola lomkhazi ubona abuka isilinga aqalaza lonke igqeka akazazi lezi kuyamangala ukuthi yini le hleli kodwa ukhuluma ngabantu abethwe inkinga yokwethwala kule bulala lenyoka ulala nalenyoka azange sayibu uyazi into emhlekisayo balena abantu basitshela thina inyanga uthi nakefika la umuntu esakutshela ama-answers azange lo msethwala akazi noma ukuthwalisa kodwa so uyazi ukuthi inyoka iyalala na inyoka nje inyoka ilala inampipi muni inyoka uthatha umpipi inyoka hey lakho ake abantu beze nompipi wenyoka la siubone ukuthi nanga umpipi wenyoka sobo ukuthi bawulala ngani lenyoka ngoba sibona lapha phuma ama video lapha sibone lapha labo Real TV sibone ukuthi ngalala lenyoka ubone ukuthi la inyoka asabantu bake babuye nalenyoka lenempipi la inyoka sibone ipipi lenyoka ngisazi ba how many millimeters umpipi wenyoka cha phela dodana abanye bathi yangena ngakubona phakathi ngena kanjani imkhotha ngaphakathi ubona ulimi lenyoka ligena ngaphakathi ngena phakathi kuphi inyoka inde kanje unemdido omude ukuthi ungangenwa inyoka kodwa ke mhlambe kuyenzeka dodela asingakuphiki akwenzeki la kaMnguni kodwa kwezinye inyanga mhlambe kwenza njani kuyenzeka maye doda lathi umuntu unyaka nonyaka emsebenzini wakhe lase eKapanini ngoDisemba khona umuntu ofana shone usola ukuthi iboss yakhe ithwele manje nayo uyafisa ukuyiqinisa nje manje ngeke umsebenzi wayefuna le mali dokotela abantu abantu balokuqina ngoba lokho phela uma ungaqina sikhulumile ngokutibiyela nje yes lokunye nalabafati babiyele wonke umuntu akatibiyele nje na une family biyele nyalo nje besijabulile bantu bebalethe abantu ababola ekhaya bantu baqinisa base before bani nyalo ibukuvala uthikolo buthi nje kuvala uthikolo namlamba ngibone ngalabantwana begole abantwana labathu uqinisa kuthiwa laba bavalile isikole siqinisele doctor bangangenwa imimoya labanye baye babasuswe bo university ngama weekend balethwe la ekhaya bathu uqiniswa beyivile abantu inzaba yokuqina kwemuntu ukuthi umnaka ngaqini kusetha udlalwa ngemntwana nakho funa baqine bani nalemsebenzi la khona kuze bangakudinga unokudla lipokotha laba labethwele obasebenzayo buya la stokusitha ngale kwaloko utawushona le weba umkhovu walomuntu kodwa asiqonzile dokotela ukukhipha amahlazo okuthwala kodwa abathusa abantu manje angibethusi bantu bayeqiniso ngibashela iqiniso ukuthi bantu ababe aweke ukuthi lamhlabeni la kuthiwa ngesingisi bathi survival of the fittest sesiphila kulesikhathi la khona uma ungakade icilike nangabe uyathandaza kuye entabeni mhlala 40 days 49 ube strong ngoba mangabe ungasi strong udlala ngokuthandaza bazokugilisa izika abantu abethwele uzothandaza uthatha umnikelo wakho okweshumi uyonika umuntu othwele siyathandaza nathi la esigodlweni siyathanda uthi angathandaza ungaqabathi wena wedwa uthandaza sidla impande sibuye sithandaza buya la sithandaza sikunike nempande yeke lento ukuthi usebenzisa umthandazo kodwa ungenampande hayi dodana saba kakhulu inamba zakho ikhona ku screen abantu bazokuthinta befike abantu balanda imbiza bafike abantu balanda imbiza dokotela singaze sivale imbiza befike kunebuhle begazi kunencaba yamadoda kune 55 leaves i55 leaves sebenza ngezifo okujwayeleke ukuthi asilapheke bese kuthi ubuhle begazi ilaba abanamaphimbuzi abanenkinga emzimbeni njegazini bese kuthi incaba yamadoda idila njengenduku kuphela siyabonga
Hayi sibonga kakhulu doda. Ngizomletha umuntu onayilonda sibabonise abantu. Kodwa ngiyacela angi-WhatsApp noma ngifonele noma ngi-emailele. Noma kanjani abefike abantu seke nje prove ukuthi siyasebenza. Hayi nokho sikufuna doda sibonga kakhulu.